Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 165, sang piôh uroe nyan, "Wa bihadza tu'rafu butlan." Dengan penjelasan yang ka lalu, dapat tamaklumi han sah dan bateue mazhab Jabariyah yang berprinsip mereka itu dengan persamaan antara segala pekerjaan keseluruhannya, baik yang menyangkut dengan ikhtiariyah dan ikhtira'i, dan bahwasanya pendapat paham Jabariyah itu, dan mereka mengatakan tidak ada kudrah yang memang menyertai akan sesuatu daripadanya segala kejadian dengan secara umumah, artinya baik dengan secara benda ubit dan benda apapun, dan paham tersebut hana lé teragukan bahwasanya mereka itu Jabariyah di dalam prinsip, dalam perkataan yang memang hana tepat dan perkataan yang hana ditanggung oleh agama, lagi perkataan tersebut dalam posisi adalah kurang kesempurnaan. Bahasa mereka itu adalah dua alat untuk mendustakan, yang pertama syarak dan yang kedua akal. Rasa lôn tuan makna hana peue tajih lé, mandum teumuphom makna. Ya, dalam bahasa geutanyoe nyang ka lalu adalah di pokok persoalan ahad Allah fi af'alihi, ahad Allah di dalam sifatihi, dan ahad Allah di dalam adalah yang menyangkut dengan af'alih. Jelas yang bahwa Allah itu ahad di dalam menyangkut zat, Allah ahad dalam sifat, dan Allah pula ahad di dalam af'al. Ahad adalah kembali kepada droe zat. Ahad kembali kepada droe sifeut. Ahad kembali kepada droe pekerjaan, itu ahad. Lalu apabila nafsu zat ahad, maka kemudian adalah untuk zat tersebut yang mengikat dengan sifeut nyang na taksir juga harôh ahad. Artinya, droe zat Allah ahad, droe kudrah Allah ahad, lalu kemudian adalah asar daripada kudrah harôh ahad. Karena meunyoe memang asar kudrah hana ahad, dikarenakan karena droe kudrah ahad, maka meunyoe bak asar kudrah hana ahad, deungon seundiri jih kudrah pun hana ahad. Apabila ahad bak kudrah hana subut, maka deungon seundiri jih pada zat pun hana ahad. Dikarenakan karena adalah hasil kerja Allah Taala, yaitu yang menyatakan ahad di dalam zat, sifat dan af'al, yang pada ujong jih hana taksir kudrah nyang kon sesuatu kecuali kudrah Allah, dikarenakan karena adalah meunyoe keubeutulan adalah kudrah nyang kon kudrah Allah na asar. Adakala kudrah nyang meuikat ngon peue laén, adakala kudrah nyang memang neupeujeuet lé Allah Taala bak sesuatu, maka meunyoe na asar kudrah tersebut menunjukkan droe kudrah hana asar, hana ahad. Apabila droe kudrah hana ahad, sama dengan hana mungkin adalah zat yang memang nyang meuikat ngon sifat kudrah hana ahad. Dikarenakan karena apabila sifat hana kudrah, maka zat, apabila sifat hana ahad, maka zat pasti hana ahad. Karena adalah zat, dia harus sesuai dengan sifat. Meunyoe zat ahad, kudrah harôh ahad. Meunyoe zat kadim, sifat harôh kadim. Demikian pula selanjut jih. Apabila zat memang hana ahad, maka kudrah pasti hana ahad. Apabila kudrah hana ahad, maka pasti asar yang terjadi juga adalah han ahad. Muphom tuan-tuan peugah nyoe? Tahu likot nyoe? Ulang. Hana ahad zat sama dengan dijih zat hana tarkib. Hana ahad zat sama dengan zat hana adalah ureuëng yang menjadikan, yaitu hana meuhajat kepada fa'il dan hana meuhajat kepada adalah zat yang kon zatihi, Itu dalam makna jih ahad. Hana ta'addud bak zat Allah. Baik di dalam hitungan, hana ta'addud zat Allah, baik di dalam bilangan. Artinya, terjadinya ta'addud itu adalah akibat daripada adalah bil ijad. Apabila sesuatu yang maujud wujud bil ijad, maka pasti benda yang maujud dia itu adalah hana had. Apabila sesuatu yang wujud jih kon bil ijad, malah wujud adalah lidzat, maka sama dengan maujud tersebut dia pasti ahad. Apabila barang nyang maujud nyan pasti ahad, maka sifat yang memang hana leuka ngon zat yang maujud, maka sifat itu harôh ahad. Adakala sifat nyang na taksir, adakala sifat nyang hana taksir. Meunyoe meunan, pembicaraan dan pembahasan geutanyoe nyang ka lalu adalah keterangan ahad Allah Taala, yaitu jelas Allah Taala takaji ahad atau hana zat Allah. Takalon teuk adalah ahad dengan hana ahad zat Allah. Tangieng lam sisi laén, apakah wujud zat Allah Taala wujud bil ijad atau wujud adalah bidzat? Meunyoe wujud bil ijad sama dengan pasti zat Allah hana ahad. Apabila wujud zat Allah Taala kon wujud bil ijad, maka pasti zat Allah Taala ahad. Apabila zat Allah pasti ahad, maka sifat nyang na bak zat Allah Taala nyang sifat taksir, yaitu kudrah, pasti juga ahad. Bahkan, han item zat kadim, sifat jih adalah baharu. Han item zat ahad, sifat jih adalah memang ta'addud. Ka. Kemudian, makna taneuk teumé zat Allah Taala ahadun atau hana ahadun. Kembali tapeugah kajian kembali, apakah zat Allah nyang ka maujud, wujud Allah wujud bidzat atau wujud Allah wujud lil ijad? Meunyoe wujud bil ijad adalah sama dengan jih hilang adam diganti lé wujud. Meunyoe wujud adalah bidzat, sama dengan adam adalah, apa na kira-kira nafi adam pada jih. Kon hilang adam, baru troh adalah wujud, tetapi nafi adam, maka karena nyan wajib wujud. Sambil nanti ke bak ujong hana teumeuntanyong nyang kan peugah, cit peugah api. Adakala golom jeulaih nyang lôn peugah, atau memang ka jeulaih tapi berlawanan nyoe meunoe, meunoe, meunoe bakri. Ban bapu kira-kira nyak nyan na. Ata lôn peugah golom jeulaih, lôn peugah api. Ka lheueh jeulaih, tapi meunyoe lagée nyan meupok ngon peulaén bakri. Nyan pih kadang-kadang meunyoe peulaén ngon api, ngon api. Sehingga nyang taharapkan bak lurus. Kiban? Berarti meunyoe hana ka lumpang lagi. Jadi kembali nyan. Phon Allah dalam posisi wujud. Dan kemudian wujud Allah Subhanahu wa Taala adalah apakah itamong dalam wujud mungkin atau wujud wajib? Nyoe ka maklum. Wajibil wujud, itu nyoe ka maklum. Meunyoe ka wajibil wujud sama dengan makna jih patra, kon wujud bil ijad. Nyan dengan mau tidak mau. Artinya na Tuhan kon ngon payah peuna. Kiban makna kon na ngon payah peuna, na kon beugadôh hana ilée. Meunyoe na, barô na deungon payah peugadôh hana, nyoe na nyoe kheun na ngon payah peuna. Kiban payah peuna, pinah ilée hana, alèh nyan barô troh teuma na. Meunyoe nan, na ngon payah peugadôh hana, nyoe geukheun na nyoe adalah na bil ijad. Meunyoe meunan, alam keseluruhan. Allah Subhanahu wa Taala itu Allah Taala yang menciptakan, yaitu ijad. Allah menjadikan alam. Apabila Allah menjadikan alam, jelas terpaham nyang bahwa alam nyoe wujud bil ijad. Bila jih wujud bil ijad sama dengan alam nyang ka maujud, na alam bil ijad, lalu siapa pencipta itu mujid. Kalau demikian adalah yang mengijad alam. Lalu alam nyan payah geuijad baru wujud, maka sama dengan dia antai ka lheueh wujud alam geukheun alam nyoe maujud. Nyoe nan alam nyang ka maujud, maujud jih maujud bil ijad, na ngon payah peuna. Apabila na ngon payah peuna, maka deungon seundiri jih han mungken na meunyoe payah peuna tanpa ada ureuëng nyang ijad. Hana mujid, hana ureuëng peuna. Meunyoe meunan keumbali, meubarô na alam ngon payah peuna, meunyoe payah peuna, barô na ureuëng peuna. Apabila na ureuëng peuna, ka pakon laju langsong musti Allah tukang peuna? Pakon langsong laju musti Allah tukang peuna? Lé akai tanyong, adak ureuëng laén tukang peuna peue salah? Nyang penting alam nyoe na soe peuna. Tentu setiap barang nyang na ngon payah peuna, nah, tiep barang nyang na ngon payah peuna, cara jih harôh barang nyan dilée tapinah hana. Nyoe muphom tu? Tiep barang nyang na ngon payah peuna, meubarô troh na payah pinah. Payah pinah hana niko. Meunyoe hana nyoe hana geupinah lé ureuëng pinah, na han troh. Kenapa harôh musti Allah? Tanda tanyong, soe nyang ék pinah hana? Nyak troh, nyak troh na. Nyang ék pinah hana, nyak troh na, soe niko? Nyang bék peugah Allah niko. Nyang Allah ka peugah huköm teuma, bi teumé lé akai niko. Nyang ék pinah hana, nyak troh na. Ka geupeugah lam kitab Allah, nyoe hana si niko. Nyang ka na ka geupeugah niko. Bi teumé lé akai, karena tauhid keu akai niko. Pakriban? Nyang ék pinah hana nyak troh na adalah saboh zat nyang bak zat nyan bék na hana niko. Nyan pakat ngon akai niko. Meunyoe zat nyan hana sifeuet hana bak droeneuh nyan, nyan zat nyan, nyan zat nyan nyang ék pinah. Pakon ék pinah hana apa laén? Bak droe hana sifeuet hana niko. Ya? Bak droe hana sifeuet hana, maka ék geupinah hana bak gob. Selain daripada Allah Taala mandum na sifeuet hana niko. Na sifeuet hana, na sifeuet na. Meunyoe nan selain daripada Allah, na sifeuet hana, na sifeuet na. Lé geutanyoe laén, ék tapinah hana. Inilah tafsir itu. Hak ék tapinah hana bak gob, sabab sajan droe teuh na hana niko. Sedangkan bak Allah adalah nyang na saboh sagai, peue atra nyang na? Na hana. Wujud na Tuhan mustahil. Ha, nyang keu jih niko. Ka cocok ngon akai? Umat ka cocok akai, ka cocok ngon kitab kan? Jadi, peue atra peugah kitab na memang ulée-ulée tu. Patut peugah meunoe. Jadi, meunoe kajian dalam kajian tu adalah bukan lé sekadar hanya mengkaji bagaimana hukum. Tetapi ka tatingkatkan kajian jih memang kon kiban hukum, takaji memang pakon meunan hukum niko. Ha, nyang kebiasaan geutanyoe tapeugah kajian nyang meurumpok kiban hukum. Tetapi adalah tatingkatkan semacam tu pakon meunan hukum niko. Ha, jadi meunan leubeh mesra, leubeh gadôh keraguan, meunyoe ka tateumé patôt lagée nyan hukum. Tapi meunyoe lagée nyan hukum tateumé mantong, enteuk na ureuëng peuragu, bisa jadi ragu walaupun hana patéh. Tapi meunyoe deungon akai pih tamé, meunyoe keu meunan hai patéh lah akai lé niko. Maka sama dengan meuteumé lé keyakinan lam bab tauhid. Ha, lam bab tauhid, gadôh jahé, gadôh syok, gadôh waham, gadôh zan, kon na kan? Kan peuet harôh gadôh. Gadôh jahil, gadôh waham, gadôh syok, gadôh zan. Artinya bék na. Meunyoe peuet peue nyoe gadôh, baru troh bak tingkat yakin, itulah makrifah. Sedangkan bak fiqah, gadôh jahé, gadôh syok, gadôh waham. Posisi zan aman. Ha, meunyoe nan, nyan meunan bentuk tapeugah kajian ban peuet peue nyoe ka gadôh. Meunyoe ban peuet peue nyoe ka gadôh, tinggai tiep posisi bak geutanyoe, posisi yaitu makrifah atau yakin. Ha, itulah ka troh bak tingkat awaluddin makrifah. Ka troh. Ha, ulang. Apakah alam seluruh jih wujud bil ijad atau wujud lidzat? Kembali di jih, alam nyoe wujud bil ijad. Pakon keu jeuet alam nyoe wujud bil ijad? Oh, tatakalon afrad alam adalah wujud jih bil ijad. Walaupun bak asai alam hana tateupeue peue wujud bil ijad ataupun wujud lidzat. Muphom bak asai alam niko? Seukira tatanyong bak Nabi Allah Adam, "Ya Allah, ya Adam, droeneuh neupeutrön lé Tuhan keunoe donya, tanoh nyoe, donya nyoe ka na?" Peue jaweueb? Teukeudi jeuet meututoe geutanyoe ngon Nabi Adam tatanyong. Neupeutrön droe ya Allah, lé Adam lé Allah Taala keunoe donya sebagai khalifah alam. Donya ka na, peunjaweueb. Ka na mah cicik depu kira-kira payah peugah nyoe. Phon troh tanyoe ka na nyoe. Kan mantong juga ragu. Hom keusu troh lôn keudeh ka na donya nyoe keu Nabi Adam nyoe. Mai ini jih phon nih geupeugah nyoe. Nyan hana lôn depu teuma nyang ka teuntèe troh lôn ka na jih. Kawai teupreh. Tetapi untuk memaklumi apakah dia ini memang ka na awai ngon kon payah peugöt atau payah peugöt, inilah nyoe kheun qidam atau hudus. Salah satu daripada tanda jih hudus, meunyoe tangieng han tateumé ban dua pue, tangieng sapeue daripada dua. Salah satu daripada tanda jih qidam, han tateumé ban dua pue, sapeue daripada dua. Alam hana tateupeue, phon troh peue ka na, peue beugöt. Sama dengan sifeuet deh lheueh na jih nyoe. Sifeuet nyang iduek bak jih nyoe. Mana sifeuet bak iduek jih, troh lôn keunoe cit kira-kira jih ka na lampôh nyoe. Peungeuh, meuteun, rhôb, tho, bulut, kreng. Mana sifeuet nyang mubah iduek bak lampôh nyan, berarti na perubahan. Droe lampôh. Musti baharu nyoe, ka na sifeuet-sifeuet baharu nyoe. Jadi, troh keunoe neukalon lé Nabi Adam, donya kira-kira na dawa meujanjan, na cot, na peungeuh, na seumak, na ubeut, na mandum-mandum meujanjan manyang lé. Meunyoe muphom berarti sifeuet nyang na bak alam nyoe sifeuet baharu. Maka berkesimpulanlah alam ini baharu. Meunyoe meunan meuteumeulah kesimpulan nyang bahwa alam nyoe baharu, antara geutanyoe yakin teupeu alam baharu nyan geupeugah, soe peugah peugah. Hana peue seutôt bak ureueng that hari. Takalon ureueng nyoe ujeuen, licét jalan nyoe. Barô dah tho, tho nyoe. Ini menunjukkan salah satu daripada baharu. Nyoe nan sifeuet baharu iduek bak alam, alam pasti baharu. Nyoe kan tuan keu meunoe. Karena Allah adalah dalam posisi ahad, maka sifeuet harus ahad. Kemudian, inilah makna wujud bidzat, yaitu wujud karena hana adam. Sedangkan wujud bil ijad adalah wujud karena hilang adam. Meunyoe nan, na geutanyoe ngon na Allah sama-sama na nama nyang sama dan na nyang sama. Di mana garéh perbedaan? Mukhalafah lil hawadith, wujud alam adalah ngon gadôh hana, sedangkan wujud Allah karena hana sifeuet hana. Itu garéh singkat. Allah na, na. Pakon Tuhan na? Karena hana sifeuet hana. Alam na, na. Pakon na? Hana lé hana, nyoe kabeh. Na sama? Hana sama. Meunyoe hana sama, mukhalafatuhu hana payah peugah lé nyoe. Rumpok keudroe nyoe. Jadi kemudian, kembali, apabila zat Allah ka lagée nyan, maka sifat di antara sifat taksir yaitu kudrah, meunyoe droe kudrah nyan kira-kira ék na jibri beukas lé nyang peue laén, artinya droe kudrah untuk mengijad, tapi enteuk ijad payah wasitah, beuna sikin barô putôh. Beuna apui barô tutong, dan seterusnya. Sama dengan di untuk terjadi putôh dan terjadi tutong, di meuhajat dilée beuna dua peue. Beuna ureuëng peututong dan beuna alat peututong. Barô ék geupeututong payah pakai alat tutong. Meunyoe alat tutong nyoe hana, maka adak geutanyoe ék geupeututong teutap han tutong nyoe. Meunyoe meunan adalah Allah Subhanahu wa Taala Ahad dan adalah kudrah Allah nyang na taksir, kudrah geutanyoe bandum hai. Nyoe nyang geuikat bunoe adalah kudrah nyang menyangkut dengan ikhtiariah. Karena nyang na khilaf adalah kudrah nyang bangsa ikhtiari. Terjadi nyang bangsa usaha. Adapun nyang bangsa ikhtira, bak tajak-jak meusipak na batée, nyan ikhtira keuh. Tapi bai peuduek bola sengaja sipak, nyan adalah memang ikhtiar. Nyan nyang na khilaf antara Ahlus Sunnah dengan paham laén, bak adalah kudrah nyang memang na sengaja. Na geukheun kudrah nyang na sengaja nyan adalah buet ureuëng, na paham nyang menyatakan adak sengaja pih kira-kira Allah Taala nyang peujeuet. Sedangkan bak nyang hana sengaja, jih ittifaq bandum buet Allah. Nyang keujeuet dalam ibarat likot kheun, yaitu dalam sisi jih dengan sifat kudrah nyang kira-kira na usaha. Akibat daripada demikian, maka meunyoe meunan, kembali Allah nyang peujeuet ureuëng dan Allah pula nyang peujeuet buet ureuëng. Allah nyang peujeuet lalu jeuet. Allah nyang peujeuet buet. lalu na buet. Ulang. Allah nyang peujeuet ureuëng, karena Allah nyang peujeuet, maka na asar. Peue asar peujeuet? Jeuet. Allah nyang peujeuet buet, maka peue asar jih? Jeuet buet. Jeuet ureuëng ngon ureuëng nyang ka jeuet. Jeuet buet ngon buet nyang ka jeuet. Sama? Bak Teungku sama? Jeuet ureuëng ngon ureuëng nyang ka jeuet. Toh jeuet ureuëng nyoe? Wallahu khalaqakum, Teungku. Ha, toh jeuet ureuëng? Dari hana keu na, toh ureuëng nyang ka jeuet? Nyoe keuh geutanyoe nyoe. Nyoe ureuëng ka jeuet keuh, Teungku. Ya? Nyoe ureuëng ka jeuet. Jeuet ureuëng barô hana ureuëng nyoe ka na, Teungku. Meunan cit jeuet buet, meunoe kon hana buet, jinoe ka na buet, buet nyang ka jeuet, hase buet. Nyoe nan pat nyang Allah Taala? Pat Allah Taala? Bak buet nyang ka jeuet, sajan buet nyang ka jeuet Tuhan, ataupun bak jeuet buet sagai Tuhan? Bak jeuet buet Allah, bak buet nyang ka jeuet? Kiban? Bak buet nyang ka jeuet. Nyoe geutanyoe kon buet nyang ka jeuet. Buet nyang ka jeuet kan alam, asar kan? Buet nyang ka jeuet nyoe asar. Peue asar jih? Taklok kudrah bak mungkin. Nyoe alam nyoe adalah mungkin, ka jeuet. Pakon jeuet alam nyoe? Bil ijad. Sama dengan Allah nyang meuijad, lalu jadilah alam ka maujud. Nyang kira-kira bahasa Quran, "Wallahu khalaqakum," peujeuet kamu, "wa ma ta'malun," "wa khalaqa amalakum," peujeuet buet. Meunyoe meunan, Allah Taala bak peujeuet alam, Allah. Allah bak peujeuet ureuëng, Allah. Allah bak peujeuet buet, Allah. Allah bak peujeuet ceumeucue, Allah. Allah bak peujeuet seumayang, Allah. Bak ceumeucue nyang ka jeuet? Ha? Bak ceumeucue nyang ka jeuet, Teungku? Na Tuhan? Hana. Nyoe nan barang geutanyoe nyang ceumeucue nyang ka jeuet toh. Barang gob idéh peudong jinoe ka rumoh geutanyoe. Nyan ceumeucue nyang ka jeuet, Teungku. Nyan bak barang nyang troh geutanyoe nyang teuneuk seutôt barang nyan bak jaroe asoe, Teungku. Nyang deuh seucara akai. Bak jaroe ureuëng. Jadi bak buet nyang ka jeuet hana Tuhan, Teungku. Bak peujeuet buet Tuhan, bak buet nyang ka jeuet hana Tuhan. Makna hana Tuhan kon hana soe jaga lé, Teungku. Kon hana soe jaga, Teungku. Peujeuet Allah, jaga buet nyang ka jeuet. Allah sajan buet nyang ka jeuet. Buet nyang ka jeuet nyan kadim peue mungkin? Mungkin. Meunyoe na, meunyoe sajan buet nyang ka jeuet na Tuhan sama dengan meusapat Tuhan ngon leuheun, Teungku. Nyoe wahdatil wujud ujong tu. Kiban ko ka teulalu iplueng keu dah peugah kiban ko. Karena janji geutanyoe nyoe kon alumni teuma dum, Teungku, kan? Alumni mandum tu. Ha. Jadi meunyoe nan, bak buet nyang ka jeuet hana Allah. Bak jeuet buet, meunyoe nan muphom daripada ureuëng nyoe pun. Pakon geuadeueb lôn lé Tuhan, karena adalah peujeuet buet Tuhan. Tuhan peujeuet buet sehingga roh lôn cue, Tuhan peujeuet buet sehingga roh lôn poh, Teungku. Pakon geujak peujra lôn, salah tanyong. Geupeujra droe keu ateueh jeuet buet. Geupeujra droe keu ateueh buet nyang ka jeuet. Enteuk taeu barang bak jaroe kah, meurumpok keu bak jaroe Tuhan, Teungku, nyan. Nyang keu jeuet geuadeueb, inilah yusamma kasbian. Nyoe keuh nyang kheun kasbi lam alam. Man karena geutanyoe na taklif, maka keunong geutanyoe, Teungku. Ateueh jeuet buet hana pasai geuadeueb geutanyoe, Allah nyang peujeuet buet. Tapi meunyoe hana tapisah buet, peujeuet buet ngon buet nyang ka jeuet sama dengan bak peujeuet buet Allah, sajan buet nyang ka lheueh pih na Allah, sama dengan tiep kayèe nyang timoh sineuk, tiep memang naleueng timoh sineuk, na Allah sajan bak kayèe nyan, Teungku. Nyoe ka isé teutan, Teungku, nyoe hai teuntèe, Teungku. Kemudian karena memang lagèe nyan dasar dalam mazhab Ahlussunnah nyang ka dilikot, maka adalah dengan demikian, tu'rafu, dengan demikian, tu'rafu. Makna tu'rafu nyoe kon rhab até teuh. Makna tu'rafu kon brat sangka teuh. Kon makna tu'rafu teujalok teuh. Makna tu'rafu pasti. Karena makna tu'rafu kon dari makrifah teuh. Meunyoe meunan dengan penjelasan nyang ka na dilikot nyang ka tapeugah, jelas dan yakin bak geutanyoe, peue meuteumé keujelasan dan keuyakinan nyang bahwa meunyoe lagèe nyan penjelasan nyang ka na dilikot teuntang hai masalah kudrah, teuntang hai masalah-masalah keseluruhan jih, Maka jeulaih tateupeue hana sah mazhab Jabariyah. Bateue mazhab Jabariyah. Pakon keu jeuet bateue mazhab Jabariyah? Karena dengan penjelasan nyang kana, dan pakriban keu jeuet kheun bateue? Tentu taneuk kheun bateue tapeuriksa ilée peue tapeugah nangko. Nyan seumayang droeneuh bateue, bék kheun bateue lé, kiban seumayang baru bateue. Nyan buet droeneuh salah, bék tapike teuh atoran dilée nangko. Jadi sama dengan untuk menyatakan beutôi, sama dengan peuikat dilée pekerjaan dengan aturan kerja. Taneuk kheun salah, peuikat dilée pekerjaan dengan aturan kerja. Aturan kerja adalah tapeugét garéh, alheuh nyan tacok pekerjaan tapeukab ateueh jih, ikab lé aturan kerja, ikab. Sah. Aturan kerja taatô, tacok ateueh jih, tapeuduek ateueh, item kab, han ikab. Salah. Jadi meunyoe meunan cit adalah bateue mazhab Jabariyah. Bék tapeugah bateue mazhab Jabariyah, peue atra jih lé. Peue atra paham Jabariyah, sehingga adalah geutanyoe talontarkan paham Jabariyah itu salah. Tentu kesalahan dan memang hana tepat paham Jabariyah, tamaklumi lé peue atra nyang geukheun lé ureuëng Jabariyah. Peue atra nyang geukheun lé ureuëng Jabariyah, lé ureuëng Jabariyah, al-qailina bistiwa'il af'ali kulliha. Sama di jih buet bandum jih. Kiban buet, buet sengaja ngon kon buet sengaja sama, bandum buet Allah Taala nyan. Hinan ureuëng Jabariyah nyan. Artinya geutanyoe nyoe lagée kira-kira jih dhôi nyoe lam angén, ho nyang itulak lam angén keunan. Meunyoe sama mandum sengaja deungon kon sengaja, adak sengaja that tacok atra gob. Hana? Hana desya nangko. Pakon ka hana teupeu pih dia? Boh ka jeuet lam satu sisi nyan rab mangat até teuh. Hôi lôn hana desya. Tabalek, ka hék taseumayang, ka hék taibadat nangko. Adak sengaja that dan ikhlas that taseumayang pih. Peue jaweueb? Na pahala cit. Oh, jeuet meunan nyan ka item nangko. Adak tapeubuet ibadat deungon sengaja meurumpok pahala. Pakon meurumpok pahala nyan pih buet Tuhan. Lagée tapeubuet salah inan dak sengaja, tapi buet Allah Taala hideh peureuh desya. Tetapi adalah inilah makna jih meuikat deungon kasbi, satu. Dan nyang keudua, di paham Jabariyah adalah geuyakini dan geupahami buet nyang teujadi deungon useuha, ngon buet nyang teujadi deungon keubeutulan di ureuëng nyoe sama-sama. Bak tajak meusipak glah gob beukah. Na desya nangko? Hana. Keumudian kareuna mantong glah inan tunu teusipak beukah, beukah. Na desya, desya nangko. Itulah beda jih meusipak batée ngon memang tasipak batée kan beda nangko. Meusipak ngon tasipak beda nangko. Walaupun bak teupluek aki sama nangko. Tapi risiko jih beda nangko. Ha, meunyoe meunan adalah di ureuëng Jabariyah meunyoe buet ngon payah peuna sengaja ngon hana sengaja sama di ureuëng nyan. Peue makna sama? Bandua-dua nyoe buet Allah Taala. Sedangkan paham nyang neupeugah di likot adalah hana sama. Pakon keu jeuet hana sama antara sengaja dengan kebetulan? Memang kebetulan terjadi dikarenakan karena paham nyang kana di likot adalah neupeugét pemisahan. Kiban peugét pemisahan di ureuëng Ahlussunnah secara droe buet nyang peujeuet buet Allah. Secara memang keuyakinan nyang memang jih harôh tayakini Allah. Secara akai. Secara akai jampu ngon manusia. Lôn dua ulang. Paham Ahlussunnah secara droe keunyataan huköm adalah keujadian buet Allah. Lalu kemudian secara memang droe buet itikeuet juga Allah nyang peujeuet. Secara akai. Secara akai sah takheun buet ureuëng. Óh tamé bak akai meunyoe taneuk kheun buet ureuëng sah, pat sah kheun? Pat sah na? Pat sah takheun buet ureuëng? Bak akai sagai nangko. Bak akai sagai sah buet ureuëng, bak droe buet? Kon nangko. Pakon keu jeuet bak akai, sengaja tacok atra gob, bak seutang honda gob, tajak lhat bak honda geutanyoe. Secara akai cit jih cok. Nyan tapeugét ngon akai nyan soe cok, Tuhan cok. Hai patéh, sidroe ureuëng hai patéh nangko. Ya. Jadi meunan secara akai soe cok, soe jaroe nyan. Tetapi walaupun gerak jaroe pulang boleh itu kerja Allah. Itu Allah nyang peujeuet. Tapi secara akai taneuk kheun nyan buet Tuhan hai patéh lé ureuëng. Maka meunan paham Ahlussunnah, droe buet, buet Allah. Iman geutanyoe mandum teujadi buet Allah. Seucara akai na teumpat takheun buet gob. Kiban na teumpat buet gob Teungku? Khilaf jih tinggai hinan. Khilaf geutanyoe ka geucok merek nyang sama Teungku. Cuma rayeuk ubeut sagai Teungku. Silap Teungku. Nyoe silap, silap. Silap droeneuh ipan Teungku. Nyoe Teungku. Silap Teungku, silap droeneuh pakri. Hana leumeh bunoe. Mana silap Teungku? Mana salah Teungku? Ha, jadi begini, ginilah kira-kira makna jih. Meunyoe meunan, mengingat sah kheun secara akai, maka inilah kasbi itu. Usaha. Meunyoe ka usaha, ka keunong taklif. Ha, adapun dipaham ureuëng nyang keudua, yaitu Jabariyah, adak hana kheun sapeue pih bandum buet Allah Taala. Ha, ujong kita peugah meunoe kon. Adapun nyang keudua paham Qadariyah, bandum buet ureuëng. Nyoe nan garéh beda Jabariyah, Qadariyah, Ahlussunnah, di ureuëng nyoe ban lhée peue keyakinan Allah, peujeuet buet Allah, akai Allah. Kemudian di Qadariyah, keyakinan buet ureuëng nyang peubuet buet ureuëng memang droe buet buet ureuëng. Sedangkan Ahlussunnah, droe buet buet Allah, iman buet Allah secara akai adalah buet manusia. Itulah garéh beda. Meunyoe nyan garéh beda jih, garéh beda antara Jabariyah, Qadariyah dan Ahlussunnah. Meunyoe meunan adalah jeuet buet han ék jibri beukas lé sesuatu alam, karena pakon han ék jibri beukas lagée nyang ka dibicara. Satu. Nyang keudua, nyang ék bri beukas adalah nyang biasa teubeukas meunyoe keunong adalah deungon beunda. Teutapi meunyoe keunong kon ngon beunda hana beukas. Keunong ngon beunda meubeukas, keunong ngon gamba beunda hana beukas Teungku. Muphom keunong ngon beunda keu beukas Teungku. Takoh bak u, reubah bak u ateueh rumoh gob. Reuloh. Nyan meubeukas. Na payah bayeue? Payah bayeue. Na beukas di keunong bak u? Beukas reubah. Bak takoh bak u adalah keunong jih ho laén, tapi beubayang bak u reubah teuhubong rumoh gob meusampôh Teungku. Karena bak keudeh mata uroe takoh keudeh, nyan beubayang nyan sira reubah teuhubong rumoh ija Teungku. Bu beureuhet. Bak u hana keunong teuhubong rumoh, beubayang keunong Teungku. Na risiko? Pakon keu jih hana risiko? Keu hana risiko, pakon keu jih hana reuloh rumoh dan keunong beubayang? Pakon? Hana di jih hana teupeue pih. Droe barang hana, pane keunong Teungku. Nyang na bak u, jih beubayang bak u Teungku. Maka keunong bak u reuloh rumoh, keunong ngon beubayang hana reuloh Teungku. Man meunyoe geutanyoe nyoe adalah kon droe ureuëng Teungku. Peue cit? Kon droe na. Dan kon droe hana Teungku. Allah droe na Teungku. Droe Allah na, droe kudrah na. Geutanyoe hana Teungku. Droe buet hana Teungku. Meunyoe droe buet geutanyoe hana, kudrah hana cit, maka han ék bri beukas Teungku. Man kiban hana, ya, buet tapeugah awai meunoe. Na ngon gadôh hana, kon na. Nyang geukheun na adalah na karena hana-hana. Carông ngon karena gadôh bodoh, kon carông. Nyang geukheun carông ureuëng nyang hana bodoh. Ka nyang na, nyang hana bodoh bak Allah. Allah wajéb ilmu, mustahé jahé. Allah wajéb na, mustahé hana. Geutanyoe hana wajéb na Teungku. Pakon keu jih na, ka gadôh hana. Pakon carông? Pakon kaya? Enteuk teuwoe salam. Karena ka gadôh miskin geukheun ureuëng kaya. Artinya teuwoe gasien sigoe teuk pun geukheun lom Teungku. Keu ureuëng salam nyan kon asli kaya ngon gasien. I'tibari keuh. Nyan ngon i'tibari, beureuséh lagée kira-kira cerita ureuëng donya Aceh Teungku. Karena geucom bée bodreng gob, payah bayeue lé ureuëng laén, payah geubayeue ngon péng kring, supaya geudeungoe mantong bayeue kan. Ya, nyoe kon ileumé Abu Nawas mantong nyan Teungku. Ya, nyan neubayeue yum bée bodreng lôn kan bayeue jeuet, neuteurimong lôn cok péng, ting, ting, su péng kring. Nyan kon kaseb ka, cok pulang. Jadi, meunyoe meunan, inilah kira-kira jih, perbedaan Qadariyah, Jabariyah, dan Ahlussunnah. Geutanyoe hana asli Teungku. Nyang droe buet manusia hana. Man meunyoe hana manusia, pakri hana. Itulah istilah droe gurée tauhid Teungku. Wujud nyang diapet lé dua Adam, wujud nyoe adalah Adam. Nyang geukheun wujud, nyang memang wujud asli adalah wujud nyang bak wujud nyan hana Adam. Nyoe istilah Teungku. Istilah jeuet ubah tanyoe Teungku. Meunyoe istilah, sesuai nyang peugah istilah, walaupun huruf potong nyan macam jeuet taboh makna, tapi istilah sob nyang wadéh. Istilah si Mustalih, ya. Keupeue geupeuduek kalimat nyan phon? Nyan kalimat huruf potong keu nyan makna. Peue boh makna? Nyang keujeuet hana makna alif lam mim lam Quran tu. Karena nyang peugah alif lam mim ka ureuëng. Allah. Keuneuk peugah makna lé geutanyoe, hana peue boh makna, teungku salah. Jeuet mandum alif lam mim ta sin mim, Allahu a'lamu. Makna huruf potong nyoe tanyoe droe Tuhan. Muphom beda nyoe keu hana nyoe. Ban-ban lôn tuan woe hinoe Buleuen Padeh lé meukat 3 sen, lôn kirém-kirém barang Medan nyoe. Meukat barang bangunan nyoe. Pengangkutan ka mulai karara karu, karara komplit Aceh nyoe. Yaitu pengangkutan jih nyang kirém keunoe, AM mandum. AM nyoe. Meunyoe AM watée nyan jeuet deungoe gah lé ureuëng nyoe nyoe. Aceh Merdeka ka droe nyoe, tapi barang droe tiep uroe droe nyoe. Karena nyan adalah pengangkutan Medan, AM. Keunan Aceh Makmur. Nyan jipeugah lawan nyan AM Aceh Makmur. Ateueh istilah dudoe AM Aceh Merdeka kan. Jadi, hana tobah, soe peubuet phon kalimat nyoe. Jadi, meunyoe nan istilah nyang ka geupeugah dalam agama, hana jeuet teurubah lé geutanyoe nyoe. Peue makna istilah? Alam adalah wujud nyang diapet lé dua alam. Yoh gohlom na? Hana. Bak ujong na? Hana. Di teungoh-teungoh na. Syarat na di jih dua peue. Beugadôh hana yoh gohlom, bék troh hana antée lheueh. Kon nan syarat nyoe. Pakon carông beugadôh bodoh dan bék troh bodoh nyoe. Meunyoe bodoh ka gadôh, nyan carông ka iduek, dudoe troh stroke, iwoe lom bodoh nyoe. Seudangkan carông Allah Taala kon kareuna ka gadôh bodoh, dan carông Allah kon dang-dang troh bangai nyoe. Peue cit pakon Allah carông? Kareuna bak Allah hana bangai. Teuseurok likot, peue meuteumé? Uroe nyoe carông teuseurok likot. Ngon peue meuteumé? Ngon carông sabe-sabe nyoe. Pakon han meurumpok ngon bangai? Kareuna hana bangai bak Tuhan nyoe. Maka kheun carông Tuhan kadim. Tamaju keue. Ubé ék tamaju ngon peue meurumpok, ngon teuga ngon carông Tuhan pun bak ujong na lapée nyoe. Han meurumpok ngon tanyan nyoe. Pakon? Kareuna hana soe preh nyoe. Maka geukheun teuk baka. Meunyoe nan qidam dan baka kon bak zat, bak sifat juga. Demikian. Kemudian, apabila ka tamaklumi jeulaih nyang bahwa bateue mazhab Jabariyah yang mereka itu berprinsip istiwa al-af'al kulliha. Dan yang kedua, annahu la qudrata tuqarinu syai'an minha. Hana sapeue na kudrah nyang terikat dengan barang nyang tersebut secara umuman. Makna hana sapeue na nyang menyangkut dengan secara umuman, yaitu kira-kira jih kon bandum na jampu ngon manusia dan kira-kira jih na jampu beu ngon Allah Taala. Juga nyoe termasuk isyrak di dalam kerja. Meunyoe meunan, meunyoe paham nyang pertama jih di ureuëng nyan istiwa af'al kulliha dan la qudrata tuqarinu syai'an minha secara umuman, adak na khusus-khusus mantong. Oh lagée nyan prinsip, karena lagée nyan qailin, peue meuteumé keusimpulan lagée nyoe, la syakka. Sama dengan hanjeuet na ragu, hana meusigoe lé dalam peumahaman geutanyoe untuk tapike lagée laén, peue meusigoe hana keuraguan, annahum fi hadzihil maqalah mubtadi'ah. Tutoe nyang geupeuteubiet lé ureuëng Jabariyah lagée nyan meurupakan tutoe nyang berbeda digminah dan adalah tergeser daripada garéh nyang sebenarnya. Di sampéng dia mubtadi'atun bulhu sigoe. Buet nyan buet kira-kira nyang kon lagée dasar nyang na, dan nyang keudua kira-kira geupeubuet deungon dasar pikeran nyang hana sempurna. Buet nyan hana, teutapi jinoe ka na. Bisa jadi buet nyan hana, jinoe ka na, tapi ureuëng peugét kon bulhu. Ya bisa jadi nyoe. Buet nyan hana, jinoe ka na, tapi dasar buet kon bulhu. Makna kon bulhu, ureuëng na pikeran. Makna ureuëng pikeran kon lawan ureuëng pungo. Kon nyan makna jih. Teutapi pakri cit cukup analisa antara satu dengan lain. Hana teupok ngon ayat nyoe, hana teupok ngon hadis laén, sehingga geupeugét barang nyang dudoe. Dia mubtadi'ah, artinya barang nyang kheun ibtida' lagée nyang ka maklum bak geutanyoe, buet nyang hana bak masa Rasulullah dan na lheueh beliau, nyoe geukheun bid'ah. Teutapi geutanyoe maklum, nyang bahwa bid'ah itu bervariasi. Na bid'ah nyoe, na bid'ah nyoe, na bid'ah nyoe. Sama dengan hanjeuet tapeugét asai nyang bid'ah itu dalalah. Hanjeuet nangko. Pakri cit, tieb buet nyang hana bak Rasulullah bid'ah nyoe bandum payah tabeuet jaroe nyoe. Tieb bid'ah sisat nyoe teutôp ikara nangko. Seubahagian bid'ah na nyang hana beutôi. Seubahagian beutôi. Artinya, sebagian buet nyang hana bak Nabi, maka sama dengan buet nyoe adalah beutôi. Sebagian buet nyang kira-kira nyang hana bak Nabi, maka barang nyoe itu hana beutôi. Toh nyang beutôi nyang hana bak Nabi, takalon bak hadis peugah Nabi, "Man ahdasa fi amrina." Soe nyang peuna-peuna bak peurintah lôn, Teungku. Amar dua peue, amar nahi, amar talab keureuja. Bak barang nyang ka neuyue Nabi, umpama, nyak mudah tapham, seumayang leuhô peuet neuyue. Geutanyoe limong sidroe ateueh. Nyan peuna di ateueh po atra nyang ka geupeurintah. Artinya, neutham lé Allah Taala bèk meunan. Geutanyoe kira-kira bak barang tham nyan keu meunan. Adapun nyang barang hana neutham lé Nabi, hana neuyue lé Nabi, tapi buet nyan golom na huköm pakri. Yue kalon, Teungku. Meunyoe buet nyoe adalah meuarah keupada nyang gèt, ka teumasok soe nyang peugèt sunnah nyang gèt, ka keu ureueng nyan pih na pahala. Soe nyang peugèt sunnah nyang hana gèt, keu ureueng nyan na desya. Deungon bahasa Nabi, soe nyang peugèt sunnatan sayyi'ah, menunjukkan bahwa watèe Nabi barang nyan hana. Tapeuna lé geutanyoe. Soe nyang peugèt sunnatan hasanah, bak watèe Nabi hana nyan, tapeugèt tanyoe. Teupat teuh hidup peugèt brôk, peugèt brôk, bak kon ka geutham, kon nyang ka neuyue. Barang keunan. Na mandum barang ka neutham Nabi nyoe. Nyoe, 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 al halalu bainu, wal haramu bainu. Kemudian nyang teungoh-teungoh pakri nyoe. Nabi teungoh-teungoh. Hana peugah, neuyue han tham tan. Tangieng teuk bila tapeugèt pakri. Meunyoe tapeugèt ngon nyoe, ngon nyoe, ngon nyoe, ngon nyoe sesuai gèt, maka nyan kheun adalah peugèt sunnatan hasanah. Meunyoe tapeugèt nyoe pakri, sama ngon huköm jih, maka kheun adalah jih sayyi'ah, maka meurumpok desya. Meunyoe nan, bisa jadi salah droe salah, bisa jadi salah kaifiat salah. Nyang beutôi pakri, barang kheun beutôi, droe beutôi dan kaifiat beutôi. Nyang kheun salah, droe salah, kaifiat salah. Kemudian, apabila nyan ka hana ragu lé teuntang hai awak nyoe lagèe nyan huköm jih, yukadzibu syar'u, pakon keu jeuet kira-kira ureueng nyoe teumasok adalah bulhu. Pakon adalah ureueng nyoe teumasok ureueng hana sapeue jeuet, bodoh sama sekali. Karena keujadian peue nyang geukheun lé ureueng Jabariyah, pikeran nyang geupeuteubiet lé ureueng Jabariyah, lalu peumahaman nyang geupahami lé ureueng Jabariyah, yukadzibuhumus syar'u wal aqal. Dua tukang tulak, agama meupok ngon akai nyang item. Seucara agama hai tem, pakon? Karena memang nas agama meunoe, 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 Teungku. Seucara akai juga hai tem, pakon keu seucara akai hai tem? Karena kira-kira seucara agama Allah meunyoe tapeugah memang ék na beukah bak ureueng laén, sama dengan kudrah Allah hana am. Kemudian seucara akai meunyoe taneuk peugah pakri bandum buet ureueng dan bandum buet Allah, ngon akai hai patéh, karena nyang jadi buet brôk nyan bak jaroe sidroe manusia. Meunyoe meunan adalah toh dali hana beutôi Jabariyah syar'an ngon aqlan. Sedangkan adalah Ahlussunnah diakui lé syar'an dan juga diakui lé aqlan. Nyoe nan neupeugah lé Teungku di sinoe syar'u wal aqlu adalah ngon akai cocok tapi bèk isé ngon agama. Ngon agama na alat bantu tetapi kira-kira harus sesuai dengan akai. Meunyoe meunan satu. Dan nyang keudua, apabila ka lagèe nyan nyata, maka paham nyang geupahami lé ureueng Jabariyah adalah han lumpang peumahaman tersebut, dikarenakan karena adalah yang menjadi tukang nyatakan butlan sama dengan geupeubateue lé syarak dan sama dengan jipeubateue lé akai manusia. Akai manusia juga hai teurimong. Pakon makna hai teurimong lé akai? Ngon keunyataan teukalon ka balek. Lanu mazhabil Qadariyah, Majusi hadhil ummah al-qailin bi ta'siri tilkal qudratil hadisah fil af'al ala hasabi iradatil abd. Apabila mazhab Jabariyah ka hana lumpang deungon peunjelasan nyang ka na, sedangkan alat penolakan nyang menolak hana sumpang Jabariyah adalah syarak ditolak, secara akal juga menolak, dan nyang keudua adalah bateue pula mazhab Qadariyah, yaitu mereka itu semua nyan mandum hana bak Allah Taala tapi bak manusia. Nyang paham mazhab Qadariyah adalah bak geutanyoe hana istilah, tapi meunyoe jinoe geukheun Majusi hadhil ummah. Kalau na paham-paham jinoe lagèe paham Jabariyah nyang teujadi bak umat geutanyoe Muhammad, Hana geukheun nyan adalah paham Qadariyah, tapi geukheun teuk nyan paham Majusi. Jinoe na Majusi teuma, Majusi pih hana nangko. Karena umat Majusi kan jameun nyang droe buet. Tapi bak umat nyoe kheun Majusi hadhil ummah. Meunyoe meunan, paham Qadariyah nyan paham Majusi, tapi kon paham Majusi jameun. Paham Majusi umat Muhammad. Nyan istilah juga, istilah jih. Meunyoe istilah hana peue tapeugah perombakan, tapeugah adalah pertukaran. Kiban paham ureuëng Jabariyah, ureuëng Qadariyah, dan kiban paham ureuëng Majusi umat Muhammad, tentu di ureuëng tersebut, yaitu bita'siri al-qailina, mereka itu berprinsip ta'sir tilkal qudrah hadisah. Kudrah hadisah na beukas. Man apabila kudrah na hadisah na beukas, teuntée paham jih sesuai dengan Quran nangko. Quran menyatakan adalah barang nyang jroh, maka nyan faminallah. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Itu jelas Quran nangko. Ma asabaka min hasanatin faminallah. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Meunyoe meurumpok adalah lumpang dan beutôi ateueh keureuja teuh, nyan minallah, roh jak beuet, jak meurunoe, jak seumayang, jak, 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 mandum tu. Tapi wa ma asabaka min sayyi'atin, roh ceumeucue, roh poh gob, peungét gob, nyan famin nafsik. Muphom seakan-akan kita punya pilihan. Sehingga jeuet keu tutoe bak ujong geutanyoe peugah haba nyoe nyang jroh-jroh droe peugah nyan minallah, nyang hana gak talong nangko. Nyoe kalimat nyoe perlu teuceurna, hanjeuet tapeusalah laju ilée nangko. Nyang pertama teuceurna ayat tersebut keupeue kira-kira nuzul jih. Nuzul ayat tersebut bukan menyatakan kejadian, tapi nuzul ayat tersebut nuzul menyatakan adab ateueh kejadian. Na muphom kejadian nyang peugah adab nangko. Laén kejadian, laén adab nangko. Kejadian adalah bandum-bandum jih adalah minallah. Khairihi wa syarrihi minallah. Untông baik ngon untông jahat datang bak Allah. Adab nyoe meunan neupeugah lam Quran, "Ma asabaka min hasanatin faminallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik." Meunyoe ka jatoh memang kan ceumeucue lagoe, Allah bèk neupike ka silap. Nyoe meunan, meunan payah jaweueb. Nyang ka neucok atra gob, bèk neutanyong nyoe buet Tuhan nangko. Nyoe hanjeuet. Nyang bèk meunan nangko. Nyoe peugah. Ha, itu laén adab, laén huköm nangko. Jadi meunyoe nan ayat tersebut mungkin nyang geupaham lé ureuëng Jabariyah ngon alasan ayat nyoe sama dengan di jih na asar bak manusia nangko, bak kudrah hadisah. Tetapi ayat tersebut kon menunjukkan kepada pokok kejadian, tapi ayat tersebut adalah menggambarkan nuzul jih untuk tentu hukum dan adab ateueh kejadian. Bahkan lam kitab fikah ka geutanyoe meurunoe-meurunoe nangko. Bila geutanyoe soe peugöt barang kuto najih, kan hana göt jaweueb Allah nangko. Nyan soe peugöt hai manok, Tuhan hana göt nangko. Nyoe peugah hanjeuet. Nah, jadi meunyoe meunan, ayat tersebut ayat menentukan adab. Sehingga di sinoe menyatakan, ta'sir tilkal kudrah hadisah fil af'al. Meunyoe na ta'sir kudrah hadisah fil af'al, kemudian nyoe bahasa tersebut nyoe hana adab. Pakon keu jeuet hana adab? Karena kudrah hadisah na ta'sir, sama dengan pakon hai teurimong. Yang pertama kon, karena adalah hana mungkin na asar meunyoe kon keunong jih deungon ainon. Karena ureuëng hana mungkin bekas. Tetapi adalah yang kedua, peugah bandum meunyoe singkira jih kudrah hadisah na ta'sir. Sama dengan antai ceumeucue buet droe, antai buet göt buet droe, tetapi geupeugah ujong ala hasabi iradatil abdi. Kiban meurumpok asar, meunurot program ureuëng. Nyoe kira-kira jih beulhok bacut mantong, bacut mantong teutang. Nyoe beurhot kira-kira sikrek panyang, beuteuga bacut atau jangkôi nangko. Nyoe kira-kira beuleumpeuet, beuurak bacut teucutét. Nyoe tapeugah sebagai peringatan, pura-pura mantong poh meunan nangko. Jadi sama dengan jih, ini nah lah na ta'sir kudrah hadisah. Sama dengan walaupun na ta'sir kudrah hadisah ngon hana sesuai dengan bacut tapoh ngon hana bacut tapoh, tetapi tanyoe tapike lé, bacut dan hana bacut, brat beuet ngon hana, kembali bak uram. Gerak Allah, peutreun Allah. Di likot nyan tapeunah lom, neutiek lam até Tuhan, lam até geutanyoe lé Allah Taala. Beubrat ka beuet jaroe, maka beuet brat. Bacut mantong ka beuet jaroe, maka bacut beuet. Sama dengan nyang deuh adalah lé geutanyoe, hanya geutanyoe beuet jaroe secara aklan buet ureuëng, Allah nyang peujeuet 'et han item grak seucara droe buet, buet Allah. Seukira buet geutanyoe taneuk peugét buet paleng brat, pakon meucéh 'et han tapeugét jaroe sagai. Ka watèe lom. Pakon watèe that, pakon hana miyueb bacut teuk nangku. Meunyoe nan, ini droe buet. Apabila droe buet nyang lagèe nyan brat that keunan tampa, bèk beungèh keu lôn, kana nyoe buet Tuhan. Hanjeuet nangku. Nyoe buet Allah Taala, tapi lôn nyang deuh lôn kalon nyang leumah bak mieng lôn muka jaroe droe nyan. Secara akli, karena na kasbi, na kasbi han geubi peujra ngon saringon. Ih, reda reda keunong. Jadi, meunyoe nan tacok keusimpulan lé geutanyoe, paham Qadariyah dan paham Jabariyah, dua-dua paham tersebut berbeda dengan paham Ahlussunnah. Sehingga geutuléh lam kitab, lahirlah Ahlussunnah antara Jabariyah ngon Qadariyah. Di Jabariyah bandum buet ureueng. Di Jabariyah bandum buet Tuhan. Di Ahlussunnah i teungoh-teungoh. Peue makna i teungoh-teungoh? Bak Nabi penjelasan, ladôm buet Tuhan, ladôm buet ureueng. Nyan jih meunan nangku. Nyan meunan i teungoh-teungoh, na tapeugah ladôm buet. Artinya, nyang deuh na buet manusia, nyang droe buet, buet Allah. Nyan teungoh-teungoh. Nyang deuh na jampu tangan manusia, nyang deuh akai. Nyang droe buet, kon bandum buet Allah dan kon bandum buet manusia. Itu teungoh-teungoh. Jadi, meunan makna teungoh-teungoh, walaupun takheun ladôm buet Allah, ladôm buet ureueng, tapi makna lagèe jih meunyoe roh takheun nangku. Tapi meunyoe takheun ladôm buet Tuhan, ladôm buet ureueng, bak ureueng na buet cit. Ya nyoe hai teueng ka Ahlussunnah nangku. Ureueng nyang lagèe nyoe rupa pakri, wala syakka annahum mubtadi'atun asyraku ma'allahi ta'ala ghairah. Fatahaqqaqa mazhab Ahlussunnah baina hadzainil mazhabaini al-fasidaini, fa huwa qad kharaja min baini farsyin wa dam labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Kemudian adalah tidak ada sedikit pun keraguan lé nyang bahwa annahum Qadariyah. Itu juga dalam posisi mubtadi'ah. Lagèe Jabariyah juga mubtadi'ah. Pakon keu jeuet-jeuet jih keu mubtadi', artinya memang di luar garis yang sebenarnya, karena mereka itu asyraku ma'allah ghairah. Na jampu ureueng bacut, droe na Allah bacut. Apabila na meujampu mereka itu mengisyrak Allah Taala dengan manusia, maka sama dengan tahaqqaqa, jelas menurut kesimpulan, Jabariyah juga merupakan na sifat kekurangan, Jabariyah Qadariyah juga merupakan na sifat kekurangan, sedangkan penjelasan kana lhèe boh, maka lhèe macam penjelasan, meuteumeulah kesimpulan satu dua dalam posisi adalah ragu, dalam posisi hana beutôi, maka sudah pasti dalam paham nyang keulhèe, yaitu mazhab Ahlussunnah, itulah yang beutôi. Tetapi lahirlah mazhab Ahlussunnah itu baina hadzainil mazhabaini al-fasidaini. Dia lahé antara dua boh mazhab nyoe nyang bandua mazhab nyoe fasid. Artinya mazhab Jabariyah fasid lagèe penjelasan nyang ka lalu, mazhab kira-kira Qadariyah fasid lagèe penjelasan nyang ka lalu, maka lahirlah paham Ahlussunnah di teungoh-teungoh. Artinya, kon bandum buet, buet Allah Taala, tetapi nyang droe buet mandum buet Allah Taala, tapi dalam pandangan akai na sang-sang buet manusia. Meunyoe meunan sah takheun buet manusia, pat sah takheun soe peubuet buet Teungku Pulen? Aklan. Meunyoe taminah bak aklan pakri, meunyoe nan bèk taman aklan pakri. Aklan nyoe adalah kana syar'i. Sangkira bèk neupeugöt, neupeukheun syarak lé Tuhan, pinah ata nyoe bandum buet Allah nangku. Bèk na taklif bak geutanyoe. Tapi Allah ka neupeutrön taklif. Meunyoe ka neupeutrön taklif neuikat dengan asbab, maka dengan sendiri jih, secara pandangan lahé payah takheun buet ureueng, secara pandangan droe buet hana usaha dan hana taksir. Maka geutuléh teuk hana taksir. Kon kheun la fi'la keunan nangku. La taksiran. Beda la fi'la ngon la taksiran nangku. Meunyoe geupeugöt hana buet takalon jaroe geutanyoe ateueh barang gob nangku. Meunyoe kheun hana taksir, itu laén. Meunyoe kalon hana buet, geutanyoe peuduek suwa bak ujong rumoh gob. Tapi meunyoe hana taksir, Nabi Ibrahim ngon Nabi Ismail ka na buet nangku. Hék, yok-yok sikit bak takue Nabi Ismail. Tapi la taksiran nangku. Meunyoe nan, secara lahé jih makna la taksira hana neutuléh la fi'lan. La taksir. Yang penting adalah taksir hana. Meunyoe taksir hana, buet na, pakon kheun na buet man? Ha. Ka tabunoe jih mantong, pakon takheun na buet? Karena adalah buet manusia deuh lam mata ureueng nangku. Buet Allah hana deuh. Karena buet Allah hana deuh, nyang na deuh buet bak manusia deuh buet, tatanyong, soe peubuet nyoe hana lé barang lôn. Tatanyong teungku. Keupeue tatanyong, taneuk teupeue. Meunyoe singkira buet Allah Taala tatanyong, soe Allah, boh dah lé peugah Allah na deuh taeu nyoe. Hana cit nyoe. Ha, jadi meunyoe nan, inilah perbedaan tulisan-tulisan dalam kitab akidah. Sikrek beda tulisan, sikrek beda pengertian. Bandua mazhab nyoe fasidain, bandua reuloh, cuma beda reuloh antara Jabariyah beda dengan beda nyang reuloh nyang na bak Qadariyah. Tetapi adalah bandua-dua jih na memang risiko. Meunyoe meunan, fahuwa qad kharaja min baini farsin, min baina farsin, baini farsin wa dam. Maka yaitu mazhab Ahlussunnah itu lagée-lagée adalah sama lagée bentuk susu yang keluar ia susu di antara darah dan antara najis. Susu nyang na lam tuboh kaméng, lam tuboh leumo, lam tuboh ibu asi. Nyan susu tersebut iteubiet baina farsin wa dam. Makna baina farsin wa damin, adak susu nyan pih darah nangko. Sangkira takeubah meungendap troh bak dina treb uroe, singoh susu nyan jeuet keu darah. Tetapi apakah memang laén jalur jih nyang jeuet keu susu bak pras? Jalur saja mantong. Cuma pakon? Makanan yang memang digunakan lé binatang, lalu kemudian juga hal nyan dikeuléng oleh maidah jih, lahé lah nyang jeuet keu darah, nyang jeuet keu manajih teubiet, dan nyang jeuet keu susu. Di teungoh-teungoh teubiet. Maka lahé lah Ahlussunnah dengan Mu'tazilah dan Jabariyah, dengan Qadariyah, lagée lahé susu baina damin wa farsin. Peue akan lahé antara darah ngon najis? Ada itu labanan khalisan, akan lahirlah air laban yang bersih. Lam yang kedua, ia laban nyan sa'ighal lisyaribin, yang merupakan alat untuk kepuasan dan alat untuk menghilangkan kemudaratan bagi orang yang minum. Ka u teuhan bacut, tacok ie tajieb susu. Ka sakét-sakét badan bacut, tacok susu tajieb. Sehingga susu nyan adalah merupakan alat sa'ighal lisyaribin. Sa'ighal lisyaribin sama dengan dijih sebagai alat menderus, memulihkan kehausan dan memulihkan kira-kira jih kelaparan bagi manusia. Kemudian apabila lagée nyoe ka lheueh na jih jeuet merupakan sa'ighal lisyaribin, bayyana baina qaumin afratu wa hum Jabariyah, wa baina qaumin faratu wa hum Qadariyah. Pakon keu jeuet antara-antara perbedaan lahé jak peunan Ahlussunnah di antara saboh kawöm, nyang kawöm nyan afratu, terlalu, terlalu maju. Soe kawöm nyang leubeh maju, yaitu Al-Jabariyah. Dan antara kawöm nyang faratu, maju bacut, yaitu Qadariyah. Jadi sama dengan jih leubeh tajam plueng Jabariyah dalam sagoe nyoe ketimbang ngon plueng lé Qadariyah. Jabariyah adalah urut pertama mukhalafah dengan Ahlussunnah, urut yang kedua adalah Qadariyah juga mukhalafah. Pakon leubeh brat Jabariyah? Leubeh brat Jabariyah, karena meunyoe bak Jabariyah leubeh brat, lagée-lagée ujong hana taklif. Bandum buet Tuhan, sama dengan hana taklif tu. Tapi meunyoe bak Qadariyah, taklif na nangko. Karena jih buet manusia, maka risiko nyoe diakui sebab sisi taklif nangko. Nyoe nan geukheun teuk leubeh tajam salah Jabariyah ketimbang dengan adalah Jabariyah. Bandua-dua tetap dalam posisi salah. Meunyoe nan, lahé lah yang kedua, yang keulhée, yaitu Ahlussunnah, yaitu antara beutôi ngon salah. Lahé teuk antara salah brat ngon salah bacut, lahé beutôi teungoh-teungoh. Salah brat, yaitu kira-kira Jabariyah, dan salah bacut, yaitu Qadariyah, lahé lah Ahlussunnah. Tacok kesimpulan kiban lahé, Jabariyah bandum hana sapeue na taklif-taklif, hana huköm-huköm, bandum pulang bak droe keu Tuhan. Raya that salah. Kemudian di Qadariyah juga na, tetapi adalah bak jih perbedaan jih na Qadariyah, na memang mandum manusia. Allah Taala ka lheueh neupeujeuet. Di satu sisi Allah ka neupeujeuet lagée-lagée hana leungkap umum kudrah Allah. Yang penting Allah peujeuet buet, peujeuet mantong bak ujong jih, óh ujong hana istighna dan hana habéh iftiqar Allah. Juga payah dalam bacut takaji barô meuteumé. Makna nyang leubeh mudah, pakon Jabariyah leubeh tajam, mangat that teumé salah. Pakon Qadariyah hana that tajam, kon hana salah, payah tateumé bacut salah. Meunyoe kon tadalami bacut, han deuh salah. Pi ban tadalami bacut, oh, meuteumé salah. Toh contoh jih, Allah peujeuet buet, Allah peujeuet apui, Allah peujeuet seu-uem, Allah peujeuet beunda. Sama dengan tateupèh apui deungon beunda nyan hana roh Tuhan di biôt. Hana roh Tuhan dari apui ka na beugöt. Lam apui ka na keubah seu-uem, ôt-ôt tho ka na. Até meusapat dua, na payah roh lôn ribèe ôt teuh deh. Nyan meunyoe kon takaji bibèe ôt teuh sama dengan, meunyan hana peue-peue lé niko. Adak meunyan pih salah. Pakon salah? Nyan teupat tutong kai di apui. Ék jipeututong keurawa walaupun kon tabiat, di beunda nyoe itheun tutong. Hana roh Allah. Padahai, beuôk beugeda. Apui Allah peugöt, seu-uem Allah peugöt, peuteupèh apui ngon beunda Allah, bri tutong juga Allah. Meunyoe Allah hana neubri tutong, lagèe hana tutong Ibrahim niko. Man cara hana bri, mudah that bak Allah Taala niko. Adakala sifeuet ureueng neuubah, sifeuet ôn-ôn neupeugöt keu bak pisang udeb, adakala sifeuet bak pisang udeb neupeugöt keu ôn-ôn tho niko. Muphom neupeugah niko? Kahar bak Allah Taala niko. Begitu Nabi Ibrahim layang-layang, "Naru kuni bardan." Hai bèk seu-uem keu lé beuh, habéh. Hana payah peulen dari apui niko. Begitu Nabi Yusuf iti lam krueng kira-kira bakri. Begitu keuneuk tiek neuubah ju. Hai Yusuf, kah bijék keu eungkôt niko. Soe mangat pasai eungkôt ngon laôt niko. Kan lagèe eungkôt lah teuti lam ie keu lé ureueng tuha niko. Jadi begitulah neuubah lé Allah, sigoe lab neuubah mantong niko. Ban neuubah sigoe lab, hana payah ie nyan neupeutho beujeuet bèk na ie lam mon, hana payah sapeue daripada neupeutho ie lé Allah Taala. Mudah that jipahami lé ureueng, maka sama dengan neupeugöt Nabi Yusuf keu eungkôt mantong niko. Hana peue ubah nyan, ka maté. Tapi meunyoe neupeutho ie, ka tho ie sama dengan tadoe ngon peulaén teuk meurisiko lom niko. Deuh ié Nabi Yusuf hana ie, doe ngon peulaén ngon tanoh teuk meurisiko cit. Tapi meunyoe ie lagèe that, Nabi Yusuf neupeugöt keu eungkôt, peue pasai geubôk niko. Sangkira Nabi Ibrahim, antai tiek keunan lé apui, apui peugöt. Tamah minyeuk lom niko. Tapi keunan apui lagèe that, hu kan poh-poh dada mantong, kangoh, kangoh, kangoh. Habéh kayèe baru lheueh Nabi Ibrahim duek asoe. Maka baru meuteumé leubeh bangga lagèe nyan. Nah, kemudian inilah makna jih bandua-dua paham bahwa qad kharaja min baini farsin ujong, saboh adalah afratu, saboh faratu, dan afratu jabariyah dan faratu adalah qadariyah. Wa kama anna hadhil qudratal hadisah la asra laha aslan fi fi'lin minal af'al, kadzalika la asral linnari, la asra linnari fi syai'in minal ihraq, awit tabkhi, awit taskhini, au ghairi dzalika, la bi tab'iha, wa la bi quwwatin wa wudi'at fiha. Balillahu ta'ala ajral adata ikhtiyara minhu jalla wa az bi ijadi tilkal umur indaha la biha. Kemudian, sebagai kesimpulan yang dapat tanyoe maklumi, kudrah hadisah la asra laha aslan. Hana sapeue na beukas bak kudrah hadisah. Kudrah hadisah han ék bri memang beukas aslan. Droe kalimat han ék kon kareuna ka meudaleh. Makna aslan kon kareuna teukeunong sikin ngon beusoe, kareuna beusoe kon. Kon kareuna keunong sikin ngon beusoe han lôt. Pakri cit droe sikin hana beukah. Cuma neupeugöt asbab lé Allah Taala pakon teukeunong pisang lôt. Ah, itu ka laén aturan aku. Tapi nyang droe buet sikin hana beukah. Cuma pakon teutekoh pisang lôt, nyan kon menunjukkan na beukah bak sikin aku. Sangkira na beukah bak sikin, teutekoh beusoe meusti lôt. Tapi teutekoh beusoe han lôt. Nyoe nan han ék bri beukah bak droe jih. Pakri cit, antai tekoh pisang pakon putôh, neubi putôh lé ureueng peugöt. Antai tekoh beusoe han beulôt pakri, neubi lé ureueng peugöt kah ngon koh beusoe nangko. Pakon keu jeuet kon sikin ngon koh beusoe nangko. Karena memang na alat laén nyang neupeugöt lé Tuhan ngon koh beusoe nangko. Karena neupeugöt alat laén lé Allah Taala. Meunyoe hana neupeugöt alat laén ngon koh beusoe, meutinggai beusoe bak-bak han jeuet peugöt sapeue nangko. Ha. Jadi sama dengan na alat laén nangko. Jadi sama dengan neuatur lé Allah Taala lôn carông. Meunyoe nyoe ngon nyoe peugöt, meunyoe nyoe ngon nyoe peugöt. Carông. Lalu kemudian carông manusia jiteupeue meunyoe nyan ngon nyoe takoh, nyan carông ka na neupeuteupeue lé Tuhan akoe. Neupeuteupeue meunyoe keuneuk koh nyoe leubeh iéleumé kah ngon nyoe kakoh. Sangkira neutôb iéleumé nyan. Han takoh, toh bukti neutôb, bak geutanyoe hana iéleumé nyan, tateupeue ngon peue takoh beurasa beurani nyoe. Ada peue jih nyoe. Tapi pakon dawa nyan jiteupeue, carông jih ata hana, neupeurunoe lé Allah Taala keureuja. Inilah makna taksir kudrah Allah Taala dan taksir sifeut Tuhan. Kemudian meunyoe meunan dapat tamaklumi nyang bahwa la asra laha aslan fi fi'lin. Fi'lin tu minal af'ali, ubena buet. Adakala buet nyang memang bacut, adakala buet nyang brat, adakala nyang buet ikhtiari, adakala nyang buet ikhtira'i. Kadzalika la asra linnar. Meunyoe meunan bak buet, bandum buet hana asar, meunan pula hana asar bagi apui pada syai'in minal ihraq. Han ék dibri beukas apui untuk menghanguskan apapun, atau han ék dibri beukas untuk tabkhi, yaitu untuk masak, untuk tagun dari breueh jeuet keu bu, atau untuk taskhini, demikian pula untuk kira-kira peungoh barang-barang nyang jeuet keu habéh mandum, atau untuk ghairi dzalik. Pokoknya dengan neuseubut dua lhée macam, bukan hanya tersimpan bak barang-barang tersebut, tetapi sebagai kadar contoh. Han ék jibri beukas lé benda-benda tersebut adalah la bitab'iha, wala biquwwatin, wala biquwwatin wudi'at fiha. Kon han ék jibri beukah tabiat droe jih, dan kon han ék jibri beukah dengan kekuatan nyang neukeubah lé Allah Taala akan dia dalam barang tersebut. Artinya, han ék jibri beukah kon karena tabiat, tabiat jih han ék jibri beukah kon. Kekuatan jih han ék jibri beukah kon. Pakri cit, walillahu ta'ala ajral adata. Tetapi pakri cit, balillahu ta'ala ajral adata ikhtiyara. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala itu neupeurlakukan adatnya. Keupeue neupeugah adat lé Allah Taala? Nyak até buet. Kon. Neupeugah adat lé Allah Taala, nyak kira-kira nyak jadeh jeuet. Kon. Neupeugah adat lé Allah Taala, nyak tateupeue lé geutanyoe. Karena geutanyoe lé Allah Taala na neutaklif, maka lé Allah Taala neupeugah adat. Neupeugah adat nyak kira-kira tateupeue. Kiban neupeugah adat lé Allah Taala, meunyoe kira-kira haus, ie alat peupuléh. Meunyoe ie teuka tutong, apui bék tawoe. Meunyoe ie teuka teusie, benda tajam bék tamat. Neupeugah adat lé Allah Taala. Peue makna jih? Teupat teuh bahaya kira-kira keu teusie nyan. Teusie adalah toh peusiblah benda tajam. Tutong peusiblah apui. Neupeugah lé Tuhan, lôn na lôn peugah kira-kira alat meuhanguskan. Pat neusom barang hangus, ya Tuhanku, bék ka tanyong bak lôn. Tajak éh di kaso nangko. Han, tatakot tateupéh rueng ngon kaso hina sambui nangko. Ho nyang tajah taduek nangko. Gli teuh. Ha, beureuséh beukai. Droe na ureuëng jak seutôt lam dua uroe nyan. Nan turi hana. Papa nyang tadang hana mangat. Peue nyoe nyan nangko? Peue nyoe keunan ka geuseutôt lôn jak nangko? Kon nangko. Jadi neupeugah adat, yo teutat lagée nyoe pakri, yo teutat keu lut, sikin bék tamat ka bék. Yo that keu tutong, kemudian adalah apui bék tawoe nangko. Nyoe ka tateupeue nyan nyang paleng yo, bék barang nyang paleng yo pasti akan dihindari nangko. Nyoe nan neupeugah adat lé Allah Taala, inilah bal ajral adat, neupeurlaku adat lé Allah, nyak mudah tapaham nangko. Neupeurlaku lé Allah Taala akan adat, peue adat, ikhtiyaran minhu, sengaja daripadanya Allah Azza wa Jalla. Lagée nyoe keunoe neupeugét, benda nyoe lagée nyoe neupeugét, benda nyoe neupeugét-peugét. Meunyoe nyoe tapajoh, mamèh. Meunyoe lam benda nyoe tapeugét, masam. Neupeugét adat lé Allah Taala. Seukira neusom mamèh kon lam teubée lam boh limeng kon sah. Pat beda. Padahai nyang rhot di ateueh, iuji teurimong. Rhot di ateueh teurimong lé boh limeng. Maka teubietlah masam. Rhot di ateueh teurimong lé boh capli, teubietlah keueung. Rhot lam peue laén teurimong lé boh laén, teubiet phét nangko. Jadi sama dengan jih adat Allah Taala ka neupeugét mantong. Keupeue meunan? Geutanyoe nyang hawa masen, pulen tapeugét. Nyang hawa sikit, pulen mamèh, nyoe tacok. Neupeugét adat lé Allah nangko. Kon dalam artian Allah Taala nyang bahwa neubri mamèh keu ureuëng meuhana neupeugét nyoe hanjeuet. Kon nangko. Neupeumamèh sira taduek mantong ka jeuet mantong. Hana aboh sapeue mamèh jeuet rawan nangko. Boleh. Tetapi neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala nyan dengan ijad adalah tilkal umur, neupeujeuet pekerjaan tersebut indaha la biha. Nyan nyang kunci. Adat Allah neupeugét indaha la biha. Teupéh apui ngon benda, watée ka teupéh neupeugét, kon ngon jih. Meunyoe nan watée ka teupèh, watée nyan neupeugöt. Geutanyoe meunyoe tugaih ya bakri, jaga bèk teupèh. Jaga bèk teupèh sagai nangko. Watée tajaga bèk teupèh, tutong hana, nyang apui tutong nyoe pasat di nangko. Apui nyang meuhanguskan nyoe pasat. Pakai ya nangko. Meunyoe ya teukot angoh pasti, i rumoh kon dikèh nangko. Rumoh nyoe mandum na kèh. Ilong yo lom that keu apui nangko. I rumoh kèh nangko. Peue cit ya, bèk toe kira-kira jih adalah kompor ngon peue laén nangko. Nyan sagai. Bèk toe kira-kira udép meusén moto ngon teungoh pasoe minyeuk. Nyan sagai hukôm jih nangko. Padahai adak hana toe nyang minyeuk nyan alat sambui nangko. Nyoe biak nyan cit nangko. Meunyoe nan, neupeugöt nyoe lé Tuhan nyang teupat. Meunyoe nan, neupeuputôh lé Allah Taala kon biha, indaha. Neupeupuléh droe lé Allah Taala kon biha, indaha. Dan seulanjut jih. Meunyoe meunan, adat Allah Taala meunyoe neupeugöt manoe kon biha, sama dengan hana beukah bak jih. Indaha, tetapi Allah mengikhlas. Indaha, óh teupèh apui ngon Maka lé Allah neupeututong. Meunyoe nan, apui Allah peujeuet, beunda Allah peujeuet, seuuem Allah peujeuet, peuteupèh Allah peuteupèh, jadèh tutong teuteupèh. Sama dengan gol buet Allah Taala. Meunyoe meunan buet Tuhan mandum taduek mantong lé geutanyoe, hana peue taduek, tameulah useuha nangko. Nyoe kiban cara apui kana kayèe na bèk lé ateueh kèh, mana meumasak keudroe ibu, hana peue peugöt nangko. Ha, nyan payah tapasoe cok lam listrik nangko. Nah, itu teuma teumasok haba nyoe cit. Jadi meunyoe na makna jih bakri, ateueh manusia, keusimpulan kon geutanyoe pike adalah tujuan. Tetapi geutanyoe neukhitab lé Allah Taala jalan. Na muphom neukhitab jalan nangko. Lam kitab tasawuf na tulisan nangko meutuléh. Wa 'alan nas al-qiyam bil asbab. Wa minallahi al-wusulu wa raf'ul hijab. Meunan tulisan. 'Alan nasi al-qiyamu bil asbabi. Tugaih manusia jaga sabab. Peue atra sabab tajaga, peue atra buet. Geutanyoe ureuëng meulampôh, geutanyoe ureuëng meusenaman. Tugaih geutanyoe jaga buet, kiban tapula, peue tapula, peue musém, pat tanoh nangko. Tanoh lhok bacut. Tapula lé geutanyoe adalah tanaman nyang itreun ie. Rumpun tapula nangko. Ateueh glé pakri, bèk puwoe bijèh rumpun pula glé, hana udép nangko. Jadi, 'alan nas al-qiyam bil asbab. Jaga asbab. Alèh nyan ka talhong, bèk lam naleueng, ka talhong taboh pupuk. Oh, ka lheueh neupeue pakri. Wa minallahi al-wusulu wa raf'ul hijab. Meutuléh phon 'alan nasi nangko dalam tulisan kitab. Nyoe kon hadis, kon Quran nangko. 'Alan nasi wajéb ateueh manusia nangko. Wajéb seucara asbab nangko. Wajéb ateueh manusia jaga asbab. Makna jaga asbab pakri. Ka deuk, laju bu. Ka grah, cok ie. Ka seuuem, mita reului. Dan seubalek jih seuterus jih. Itu 'alan nas. Oh, ka kira-kira ka musém jak u blang, jak u blang musém u laôt, peudeb neuheun, pakri. Tugaih geutanyoe. Nyan ka habéh tugaih laén. Lewat daripada nyan pakri, keupeue tajieb ie, keupeue tapajoh bu, keupeue tameureului, keupeue tapula, itu nyak na hase. Peue atra man, wa minallah. Nyoe hana tuléh 'alallah nangko lam kitab. Meunyoe tuléh 'alallahi, tugaih Tuhan teukeuteuek, nyoe hanjeuet nangko. Wa minallah, keulebihan, fadlillah, peue atra. Minallah, lahé-lah keumurahan dari Allah. Peue neupeugöt bak Allah Taala? Al-wusulu wa raf'ul hijab. Neupeutroh lagèe heuet geutanyoe dan neujaga rintangan nyang bèk troh ateueh tapeugöt. Ka habéh nangko. Jih meunyoe meunoe taseumiké, hana sakét ulèe nangko. Pakri cit, tugaih geutanyoe ka musém peuteubiet péng, pakri peuteubiet péng nangko. Ka musém kira-kira peugöt daftar nama keu calon, peugöt nangko. Jadèh teupiléh. Minallah. Meunyoe kon meunan tapeugöt pakri, meucézan nangko, duek na bèe péng hai tueng lông, nyan kon hak geutanyoe nangko. Jadi, itu agama biak nyan. Maka kon nyan mantong, tugaih Tuhan yue, yue seumayang, yue puasa, yue peulaén. Tamong syeuruga kon geutanyoe nangko. 'Alan nas, al-qiyam bil asbab. Allah Taala kon tugaih Allah tapeugöt. Wa minallah adalah fadlillah. Al-wusulu wa raf'ul hijab. Neupeutroh lagèe heuet, atau semacam teuk neuhalang lé Allah Taala rintangan-rintangan nyang kira-kira jeuet keu halangan buet. Meunyoe Allah neuneuk bi, nyan ka keumbali keupada Tuhan. Nyoe lôn bi keupada jih. Asbab ka na, rintangan neupinah. Meunyoe hana neuneuk bi pakri, rintangan hana neupinah, atau hana neubri rintangan, asbab hana terpenuhi. Maka sama dengan jih, itulah beungkot meunyoe nan nyang biasa geutanyoe apai-apai lam tapeue bak jih, lil maqasid wasail, nyoe keumanna nyoe nangko. Meunyoe taneuk teupeue bak ujong na rencana, na beutôi, na harapan, bak uram takalon kiban. Meunyoe bak uram kira-kira beureuséh, nyan na harapan bak ujong beureuséh. Bak uram kon ci kuat cabot lam sikula ngon lam beuet, bak ujong bangai. Hana payah tanyong. Jareueng ureuëng malém ngon teungeut, engku jareueng na. Han ék bak Tuhan, mubak kayée ék peumalém bék lé nyang bak ureuëng. Inilah kira-kira penjelasan nyang kana. Nah, kemudian, kaji inoe nangku waqis ala hadza ni. Kaji inoe kaji, kaji kaji peugah na watée-watée. Ya. Ya, sudah, inoe lé taakhiri datu kajian geutanyoe. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.